26 Asrambari constituency, West Champa ward bisini 5 nong ward Bhupendra kamini thwi thangjak takhuk Roton Debbarmani 13 dino maikhlai pandani bagwi chubachu khlaikha 5 nong ward ni TWF, YTF tei Tipra Mothani adongrok. Aro thangwi manjakha Khowai Political District Working President borom gwnang Trithit Debbarma, Monitoring Committee ni Vice Chairman borom gwnang Manob Debbarma, Primary President borom gwnang Prodip Debbarma, Treasurer borom gwnang Sojol Debbarma tei bukhuk Belarani Debbarmano khobwi kubuni adongrok. Puila hambai chini media person no. Chwng tini 26 Asrambari constituency ni wngwi Champawar bisini 5 number ward primary ni simi, 5 number primary ono chini khoroksa chini takhuk thwi thangkha, chini takhuk Roton Debbarma. Bo bini sak sori hamya, tamhinai bini liver hamyani bagwi bo thanai kisu din thwikha. Tini horni simi hwnkhe oro thwi tongnai, khwna hwnkhe bini srado ba 13 din. Chwng saimano bo belai khe thwikha, tamo hinmale bong nukhungo bo saichung se income khainai, kebo kwrwi. Tei bini ma masa tongo, bini ma bo randi, bini babu kwrwi, bini ma simino. Tei bini bihirok gana bwsajak, borok khoroktham nogo, borok khoroktham swk tongmani. Aboni bisingo tini bo thwi thangkha bini sak sori hamya wngwi. Tabuk bo nukhungo bini ma bai bini bihik simi se logi o, income khainai rok kebo kwrwi. Aboni bagwi chwng tini Tipra Mothani wngwi chwng nijor bo kwrwino, haiphano chwng rang khoksa khonwi tini thumui ya kwnwi chini 5 number primary, Champawar bisini 5 number primary ni simi TWF tei main Mothani wngwi oro chwng tini bono kisa chubachu khlaina phaijakha. Chwng kwbangma ya phano mairung rok tei twi rok simi kisa chubachu khlaina phaikha. Obo hai kheno chwng mantwi maya tei chwng je mansak chini lukurokno chwng chubachu khai tongo. Kwbang rwmaya phano chwng je mansak chukya jora chini bubagra samani, bini kok twi khe chwng chukya jora jara masa manwngya ba kwrwi ba ration card kwrwi, abo hai rokno ba hamya chaya jora chubachu khainwi khaima bisingtwino chwng tini chini bubagrani kok bai chwng tini kisa chini oro chwng bono chubachu khaina phaikha. Chini chubachu khaima jaga hwnkhe West Champasorani 5 number ward ni Bhupen Chandra Para o. Hambai. Bai khe tabuk nono chubana phainai rokno tamo sana muchung, bukhuk? Ang tamo borok wngkho, ang ba kwrwi borok ba kisa chubajaknai no muchungjago. Je kwrwi kwrwi manwi hwnkhe twi rok wngkho, ang da mairung rok no ta kam bwtwi khaina ba. Hwnkhe je wngkho mani je busu bai mani je mantwi hamna nai ta. Nukhungo da khorok busu tong, nukhungo? Nukhungo tabuk bo bai ang tongmani no tak chwng bobo kwrwi khai khibi kwlang ang khe tai ni ani bwkra khe ani ma bai kwrwi tongo. Chwng kwnwi tonglai jago. Agi rogo bahai khe samung rok, tam samung rok khai nukhung nai tongmani? Mistri rok kam rok khaio, bini je mantwi bobo khai jago. Kisa samung rok khai tongkha. Hwnkhe amtwi khai tongma bisingo si ta bo amtwi khe bo khibi kwlang kha. Chwng tam khe chana ba. Ta khe ani bwkra jebo randi ang bwsai kwrwi hwnkhe chwng tam khe chana ba. Bumung, nini bumung kisa sagra. Bumung khe Chitarani Debbarma. Hambai.